Nikigambwa ngu omugyenzi Denis Kato, Orwamukaaga omu kiro, akakwatirwa omu maka g'omuserukare wa UPDF omutaka w'ekyaro nikyo kimwe, baamuteera baamusigiramu kakye barikumuteekateekaho kuba yaabaire naayenda kwiba pikipiki. Aha niho abantu abarikuteekateekwaho kuba banywani b'omugyenzi bacwereiremu okutaahirira enju y'omuserukare hamwe n'owaamuvugire bakazisheenya, bakaita empunu, bakashiisha n'ebindi bintu. Itwe bukaba bwire bw'ekiro, twaimuka aho twagenda nibatugamba wewe bakuwasire omusuma ngu abantu babaire basatu kyonka kandi omwe abaire munju ogwo wonyine ou bateire yahika aha point y'okufa nibagamba bamukwatiire omunju kandi kyonka atafeere hanu obwire obwahika bamutwara nkaha police, ha police niyo yafereire. Nanye kubikenga kurungi ekiro aho mbikengere hagati y'esaaha munana n'okugenda haiguru. Abantu obu barugire ha muhanda nk'oku nibateera obufuzo, nibateera n'amaruuru, nibateera n'engoma, nk'abakozere obugenyi, nibaija hanu baakora eki bakuhurra nibeetaaga. Abanyakubaireho baatwirukya, baamara kutwirukya twaine twagezaho kwenda genda kukuuma muzeeyi naho baatwirukyaho. So ebibaire ku barikuteera enju n'okukaguza mukama w'enju ari nkaha, baakora eki bakuhurra nibenda. Teddy Kyomuhendo, ori ishenkazi w'omugyenzi, naagira ngu Kato afiire barikumutwara omu irwariro rya Hoima. Isento yairuka yabasanga nibagenda, yabagamba, Nkwenda ngendere oturaba nitumutwara aha poliisi. Bamuhakana, bamugamba sigara, bamutwara babiri. Hati ahaha ogonze nawe munyamahuure okimanya bumanya, nyowe mbaire niinyenda agenderaho kampakana kandi omuntu akyarora akahika ahari tukasanga bamumyoire kikumanyisa baketaasa esente atagenderaho nukwo bamumyorere nka omu muhanda kandi bakaba bari kari muno baine emiigo bakamukiza n'amaani esente nk'oku tuba turoho itwena turoho obundi tibakumwisire tukumutaasize. Joshua Byenka, ori kansara wa Bujumbura yaajumirira ekikorwa ky'okutwarira amateeka omu ngaro. Amahuure agakuruga omu bataka kikugambibwa obu yarugire arakuruga kunywa nataaha omuka ye narubata yahungukaho omuka emu kugenda mu toilet hati obu akaba naruga mu toilet Bamu ab'eka egi nubo baamuboine, baamunihirira kuba musuma. Hati okumuteera nuho kwatandikiire. Twine abasibe babiri ogwo Eribancha Fred niwe ishe wa Nyakwit then Joseph Rwegamba ishwento wa Nyakwit. Aba tubakwatsire batuyamba okucondooza ahabw'okuba Bakaba bariho obwire obu aba baabaire nibarwana, so baine kutuyambaho kureeba niki kyareetsire obuzibu omuntu kuza kurwana to that extent akaita omuntu. Omugyenzi Kato yaziikwa eriizooba kandi abamwitsire nibariira aha bishaka nk'enuuma. Gashakwa Ambrose Katooto.